今の私たちの時代はノアの時代のようです。悪質で罪深い方法で人は全能の父の意思を気にすることなく何気なく生き続けています。彼らは死の日が明らかにされた2005年4月13日以降、もはや罪が容認されないことを知りませんでした。完全に気づいていないこと、人間は自分自身に従って悪を解釈し、不従順によって神の代わりとなりました。宗教的詐欺は全ての誤謬の中で最も微妙なものです。誰でも彼の言葉と名前を使うことができますが、それに従わなかった霊的な要素があります。それは救いの問題の核心であり、いかなる形の宗教や宗派にも見られません。神がお救いになった私たちから、それは悔い改め、神がお救いになった私たちに思い込まれた蛇の種を根絶することなのです。 Now that I am here, you clearly see what the Father is trying to tell you from the very beginning, that your religiosity cannot save you.He has covered you up by the greatest deception of all, which is religious deception. It is no longer the days of man. You see, you cannot stop me. See, you cannot stop the march of the truth wherever I go. It is unstoppable.It is like molten lava eating up on everything on its path. The truth of the words of the Father will bulldoze everything on its path that is not according to the Father's will. 無知の時代は終わりました。もはや人間の時代ではありえません。主の日が宣言されたとき、それはすべての上に君臨され、べき父の意志なのです。人間の意志は今や無関係です。これらは悔い改めた日なのです。息子が生まれました。彼は全能の父の意志の中で成熟し、任命された息子として宣言しています。すべての人が悔い改めるようにと人々を呼び出す彼の声であることを世界中に送信したのです。Those that listen to my words and does not obey them is like a foolish man. You built your faith upon the sun. When all of this judgment will come to you, you'll fall.There will be a judgment of wickedness and sin.Remember, it is now the day of the Lord. No longer the day of man. ですから兄弟姉妹の皆さん誰もが
大きな救いから逃れることができない。彼が話す言葉を拒否しないでください。もしあなたが救われたいのなら、今こそあなたの時です。今日私たちはここ日本の名古屋で開催された特別で世界的な礼拝と感謝祭のプレゼンテーションに任命された神の息子アポロ・キブロイ牧師と一緒にいられることができ、大きな祝福を受けました。心を開き、これらの最後の日々にアポロ牧師を通してくる全能の父からの言葉に耳を傾けてください。彼から永遠の命を与える言葉が来るからです。父を称えましょう。